Gedung sentra industri kecil menengah yang dibangun pemerintah daerah di Desa Sangkerang, Kecamatan Praja Timur, Lombok Tengah, rusak akibat angin kencang. Kerusakan meliputi plafon, kaca jendela, hingga rangka baja atap yang berserakan di lantai gedung. Gedung yang dibangun tahun 2019 dengan anggaran 18 miliar rupiah seharusnya sudah bisa beroperasi tahun 2022 lalu setelah pembangunannya dinyatakan rampung 100%. Gedung tersebut dibangun untuk menampung aneka produk kerajinan tradisional UMKM di Lombok Tengah yang akan dipromosikan ke luar daerah hingga ke luar negeri. Begitu kemarin puting beliung bulan Oktober, kalau tidak September, itu sudah di sana dan kita sudah ada SK pengelolaannya di sana, sudah ada ketuanya juga. Merasa tidak aman, mereka ambil lagi produknya, mereka bawa pulang lagi, Bu. Nanti saja Bu, kalau sudah ini aman, mungkin bangunan gedung ini baru kami ini lagi Bu, manfaatkan lagi. Rusaknya bangunan IKM sudah dilaporkan dan rencana perbaikannya sudah disetujui oleh Pemda dengan total biaya perbaikan mencapai 150 juta rupiah yang dialokasikan melalui APBD murni tahun 2023. Lukmanul Hakim melaporkan dari Kabupaten Lombok Tengah.